Al-Muslimun TV. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أخوكم مصطفى يوسف خليفة من فلسطين من غزة. أتينا إلى هنا إلى إخواننا في أندونيسيا من بداية رمضان من أجل الدعوة وأن نوصل لإخواننا صورة أهلنا في فلسطين وفي غزة، لأن حال المسلمين لا بد أن يحمله ويفهمه كل مسلم بإذن الله سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره واتبع هداه إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقرة عيوننا محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني الكرام، تذكرة سريعة. نحن في شهر رمضان واقتربنا من الثلث الأخير من شهر رمضان، ودائمًا السباق في نهايته يكون هناك العزيمة والهمة قد ضعفت، فالله سبحانه وتعالى يجعل الجوائز دائما في نهاية السباق أكبر حتى تكون الهمم تشحذ، ترتفع الهمم، فجعل الله سبحانه وتعالى ليلة القدر في العشر الأواخر أو في الثلث الأخير من شهر رمضان حتى يحفزنا على هذه الأيام الفضيلة. لذلك إخواني الكرام، نجتهد ونجد ونشمر عن سواعدنا في هذه الأيام حتى نكتسب أجر هذه الأيام الفضيلة إن شاء الله تعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau tadi di awal memperkenalkan diri terlebih dahulu, namanya Mustafa Yusuf Al-Khalifah, ya Pak. Jadi Mustafa namanya, Yusuf nama bapaknya, Al-Khalifah marganya, Pak. Ya. Beliau asal dari Gaza, lahir di sana. Ini baru pertama kali ke Indonesia. Oke. Dan beliau datang dari awal bulan Ramadan dengan tujuan dakwah, menerangkan keadaan muslimin di sana, ya. Karena kita sesama muslim harus mengetahui keadaan kita. Innamal mu'minuna ikhwah. Dan di awal tadi Syekh mengingatkan kita, ya, bahwasanya Ramadan berjalan begitu cepat. Dan kita sekarang sudah berada di mendekati sepertiga akhir dari bulan Ramadan. Dan kita telah mendekati sepertiga bulan Ramadan. Maka yang mana ketika semakin akhir, semangat kita semakin kendor, ya. Tadi kalau ngobrol sama DKM-nya, softnya makin maju, ya. Softnya makin maju. Maka tes. Ya.
Jadi kita perlu memperbarui niat kita. Kita perlu mengisi ulang semangat kita. Bagusan mana nih Pak? Ini. Bagusan ini ternyata Pak. Ya maaf nih, teknis. Ya. Jadi tadi diingatkan kita sudah mendekati sepertiga akhir dari bulan Ramadan, padahal Allah melipat gandakan ya. Jadi semakin akhir semakin Allah lipat gandakan. Buktinya dengan apa? Dengan adanya malam Lailatul Qadar yang diletakkan di 10 malam hari terakhir. Maka dari itu mari kita menjaddid ya, himmatuna, memperbarui semangat kita, mengisi ulang spirit kita dalam mengisi kebaikan di bulan Ramadan. Ikhwani al-kiram, لا يخفى عليكم حال أهل فلسطين، لا يخفى عليكم حال أهل فلسطين، فهم منذ عام 1948 أي ما يقارب 80 عاما وقد قام اليهود باحتلال أرضهم لأنهم يعلمون أهمية هذه الأرض من كل النواحي دينيا وجغرافيا وتاريخيا، فهم علموا حقيقة هذه الأرض وعلموا أن لهم سيكون فيها دولة وبنوا فيها كيانا وهو كيان مزعوم سينتهي بوعد الله سبحانه وتعالى. والذي لابد أن نفهمه إخواني الكرام أن حقيقة الصراع مع هؤلاء الشرذمة القليلون مع هؤلاء اليهود هي علاقة وحرب عقيدة، ليست علاقة فلسطينيين فقط، هي ليس فقط أرض أريد منها أهلها وهم سيرجعون إليها يحاربون، لا، هي حرب عقيدة، والدلائل على ذلك كثيرة، نذكر بعضا منها. قال الله سبحانه وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الله سبحانه وتعالى ربط مسر النبي صلى الله عليه وسلم ومعراجه بالمسجد الأقصى، فهذا أول دليل على أن مكانة الأقصى ومكانة فلسطين هي عقائدية. وأما الدليل الثاني فهي قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود. لم يقل النبي صلى الله عليه وسلم حتى يقاتل الفلسطينيون اليهود، لا، قال حتى يقاتل المسلمون اليهود، فينادي الحجر والشجر: يا مسلم يا عبد الله، هذا يهودي ورائي، تعال فاقتله. فحربنا مع اليهود إلى أن تقوم الساعة حتى نخرجهم من أرضنا التي احتلوها في أرض إسلامية وجب على كل مسلم نصرة أهلها والمقاومة من أجل أن ترجع هذه الأرض إلى أهلنا في فلسطين. Kaum Yahudi menjajah Palestina sejak 1948, jadi sekitar hampir 80 tahun Pak sudah dijajah. Mengapa Yahudi menjajahnya Palestina? Karena mereka mengetahui betul Palestina secara dini ya, secara agama mereka meyakini bahwasanya itu kota suci buat mereka. Ya, secara geografi ya, dan secara posisi ya, secara tarikhiyat, sejarah ya, makanya mereka sangat menginginkan Palestina ya, hingga mereka menjajah hampir 80 tahun. Dan tentunya peperangan ini ya bukanlah hanya peperangan antara Palestina dengan Israel, tapi ini adalah peperangan akidah ya, peperangan antara umat muslim dan Israel. Jadi bukan Israel versus Palestina Pak, tapi Israel versus umat muslim, kata seperti itu Pak ya. Mengapa demikian ya? Ada beberapa dalil yang membuktikan bahwasanya ini adalah peperangan umat muslim ya. Yang pertama, la taqumus sa'ah ya, tidak akan terjadi kiamat ya, sampai hatta yuqatilun nasal yahud, sampai seorang muslim berperang dengan orang Yahudi ya. Di hadis itu Rasul mengatakan al muslim laisal filastiniyin ya. Rasul mengatakan sampai umat muslim berperang melawan Yahudi, bukan orang Palestina saja
Oke. Itu menunjukkan bahwasanya peperangan ini peperangan akidah. Seperti itu. Ya, sampai yang hadis mungkin terkenal di kita, sampai orang Yahudi bersembunyi di balik pohon dan pohon itu mengatakan bunuhlah orang Yahudi yang di belakang saya. Itu dalil pertama. Dalil yang kedua, bagaimana kita ketahui bahwasanya Isra dan Mi'raj itu dari Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa, ya. Dan Masjidil Aqsa merupakan kiblat pertama umat muslim. Jadi itu beberapa dalil yang membuktikan bahwasanya Masjidil Aqsa atau peperangan ini bukanlah peperangan antara Israel dan Palestina, tapi peperangan akidah antara umat muslim dengan Israel. واحتلال فلسطين يا إخواني الكرام أخبر به القرآن وأخبر به النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه من بشارات النبوة، من دلائل النبوة للنبي صلى الله عليه وسلم، أنه قال يوشك أن يكون موضع أحدكم يرى منه المسجد الأقصى خير له من الدنيا وما فيها. النبي صلى الله عليه وسلم علم أنه سيكون في يوم من الأيام يصعب على المسلم أن يصل إلى المسجد الأقصى وأن يرى المسجد الأقصى، فقال الموضع يكون رجل في موضع يرى منه المسجد الأقصى خير له من الدنيا وما فيها. فأخبر النبي أنه ستحتل، وأخبر الله سبحانه وتعالى بأنها ستحرر. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا، فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. فتحرير فلسطين والمسجد الأقصى هو وعد من الله سبحانه وتعالى وسيكون مفعولا بإذن الله سبحانه وتعالى. Kabar bahwasanya Palestina akan dijajah itu sudah disampaikan jauh dulu oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan ini menunjukkan alamatun nubuwah bahwasanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang nabi, ya. Dia bisa memprediksi apa yang akan terjadi di masa datang. Dalilnya adalah Masjidil Aqsa, ya. Kita salat di sana bisa 1000 tahun. Seperti salat di sana seperti 1000 kali salat. Ketika ditanya bagaimana jika kita sulit ya ke sana, maka Rasul mengatakan tabarru, ya, mengumpulkan harta untuk Palestina itu seperti salat di Palestina, salat di Masjidil Aqsa. Dan dalil kedua adalah dari surat Al-Isra, wa qadayna bani Israil, dan kami tetapkan terhadap Bani Israel dalam kitab itu kamu pasti akan berbuat kerusakan di bumi ini, ya. Allah mengatakan seperti itu. Faidza jaa wa'du lahum, maka apabila datang satu hukum bagi kejahatan yang pertama dan kedua, kami datangkan kepadamu hamba-hamba kami yang perkasa, lalu mereka merajalela di kampung-kampung, dan itulah ketetapan yang pasti terlaksana. Jadi Allah dan Rasul sudah memprediksi bahwasanya Palestina ini akan dijajah. نتحدث كيف هو حال أهل فلسطين، كيف يعيشون بعد أن احتل اليهود وإسرائيل فلسطين، كيف هو حالهم الآن وكيف يعيشون. أولا نعلم أن الآن كل فلسطين يعيش فيها اليهود والإسرائيليون ما عدا منطقة واحدة قد قام المجاهدون بإخراج إسرائيل واليهود منها، وهي غزة. منذ عام 2007 خرج منها اليهود، ولكن خرجوا من داخلها، هم ليسوا موجودين كأشخاص داخلها، لكن خرجوا وقاموا بحصارها من الخارج عبر الطائرات وعبر البوارج في البحار ومن كل مكان، حاصروها وجعلوها منطقة مغلقة فلا يخرج أحد ولا ينزل ولا يدخل إلى غزة إلا بإذن من اليهود، إلا بإذن منهم. فإخواني الكرام، بعد أن حررت غزة أصبح هناك حروب متكررة على أهل غزة، الآن يجاهدون ويقاومون من أجل إخراج أعداء الله سبحانه وتعالى من كل فلسطين، من أجل أن يخرجوهم من كامل فلسطين. فأصبحت هناك الحروب، تلو الحروب في كل عام عامين أو 3 أعوام يكون هناك حرب تقصف الطائرات ويروع الأطفال ويكون هناك آلاف الشهداء، ولكن بحمد الله سبحانه وتعالى يكون هناك جهاد وهناك مقاومة
ضد أعداء الله سبحانه وتعالى الذين يحاولون إخراج أهل فلسطين وإخراج أهل غزة منها مرة أخرى. Ya. Tadi beliau menceritakan bagaimana keadaan real di sana. Ya, mungkin kita sering dapat info begini begitu. Ya. Jadi beliau menceritakan bagaimana keadaan Palestina sekarang. Ya, sebagaimana kita ketahui tadi sudah dikatakan di awal bahwa Palestina dijajah dari 1948. Sampai saat ini semua kota di Palestina itu dijajah atau diduduki oleh orang Yahudi, kecuali satu kota, yaitu Gaza. Jadi pada tahun 2007, ya, tempat beliau, Gaza itu terbebas dari orang Yahudi. Maksudnya terbebas adalah tapi di kota itu, ya, kalau kita wilayah lah, provinsi itu, ya, di kota itu orang Yahudinya tidak ada. Ya, mereka diusir oleh para mujahidnya tahun 2007. Jadi orang Yahudi sudah tidak ada di Gaza, hanya di Gaza, Pak, ya. Oke. Tapi mereka mengepung Gaza menjadi terkurung seperti sangkar. Jadi setiap sisi lininya itu diawasi oleh tentara Yahudi, dari atas oleh pesawat, di pinggir-pinggirnya dengan para tentaranya, seperti itu. Adapun yang lainnya di tempat-tempat lain itu masih diduduki oleh Yahudi. Dan setelah pembebasan Gaza di tahun 2007 itu, maka terjadi peperangan tulal-am, ya, sepanjang tahun, sekitar setahun sekali, 2 tahun, bahkan 3 tahun sekali itu terjadi peperangan, ya, menyerang anak-anak, membunuh ibu-ibu, bahkan 1000 syuhada meninggal peperangan. وكذلك هو حال أهلنا في القدس التي مدينة القدس التي يوجد فيها المسجد الأقصى. يقوم هناك أعداء الله سبحانه وتعالى في كل يوم باقتحامات إلى داخل البيوت. تكون أنت آمنا في بيتك تجلس، يأتي إليك في منتصف بيتك من بين أطفالك ومن بين زوجتك ويقوم بضربك وإهانتك وإخراجك من البيت واعتقالك في السجون. هذا هو حال أهلنا في القدس. لكن رغم ذلك هم يوميا يذهبون للرباط في المسجد الأقصى، يذهبون يوميا للصلاة والرباط هناك، ويتعرضون للضرب ويتعرضون للأسر، وبحمد الله سبحانه وتعالى هم في دائرة هكذا يجاهدون ويقاومون ويضربون ويهانون ويسجنون، ثم يخرجون مرة أخرى. لكن بحمد الله سبحانه وتعالى ليس هناك كلل ولا ملل، فهم يعرفون أنهم في رباط إلى يوم الدين، يعرفون أنهم أهل الطائفة المنصورة الذين أخبر النبي صلى الله عليه وسلم، قال عليه الصلاة والسلام أنه لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من خذلهم إلى قيام الساعة، حتى تقوم الساعة. قيل أين هم يا رسول الله؟ قال في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس. فهناك النبي صلى الله عليه وسلم أخبر وهو وحي يوحى، إن هو إلا وحي يوحى، بأنهم لا يضرهم من خذلهم، يعرف أن القريب والبعيد خذلهم، يعرف أن القريب والبعيد خذلهم، والآن هم كذلك، خذلهم جميع المسلمين، خذلهم القريب والبعيد، فهم في جهاد وفي رباط إلى يوم الدين بإذن الله سبحانه وتعالى. Ya, jadi beliau menceritakan Ahlul Quds. Nah, sebelum menceritakan Ahlul Quds, saya pengen memberitahu pada jemaah sekalian agar mindset kita berubah dulu, ya. Jadi Palestina itu bukan hanya Ahlul Quds, bukan hanya Gaza, tapi banyak gitu, ya. Tadi beliau menceritakan Gazanya dulu, di mana tempat beliau, yang di mana di situ para Yahudi sudah keluar dari kota mereka. Oke. Sekarang beliau menceritakan Ahlul Quds, ya. Kota Al-Quds, yang dimana di dalamnya adalah Masjidil Aqsa. Oke. Jadi yang bisa sholat di sana, Pak, itu hanyalah orang sekitaran sana. Jadi orang Gaza pun untuk datang ke sana dan melaksanakan sholat itu dilarang. Ya, jadi misalnya kita lihat video di Masjidil Aqsa banyak dipukul, nah itu adalah Ahlul Quds, yang memang orang tinggal yang sekitaran Masjid Al-Quds. Nah, setiap hari mereka melakukan ribat itu penjagaan, Mbak. Jadi jihad lah, ya. Bahasa mudahnya kita itu melakukan jihad, ya. Ketika di masjid mereka dipukuli, ketika mereka ini diserang oleh tentara laknatullah Israel, seperti itu. Tapi mereka tidak merasakan malal, mereka tidak merasakan bosan dan lelah, karena mereka meyakini bahwasanya mereka adalah Thaifatul Mansurah, kelompok yang akan ditolong, ya.
kelompok yang diceritakan oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam dalam hadisnya. Ya, tadi disampaikan hadisnya, saya lupa teksnya, tapi isi dari teksnya adalah akan ada satu kaum ya yang membela tanahnya, dan itu adalah kaum yang dijanjikan ya akan membela tanahnya sampai hatta yaqumus sa'ah, sampai datang hari kiamat. Maka para sahabat bertanya, siapa itu ya Rasulullah? Mereka adalah Ahlul Quds yang menjaga Baitul Maqdis. Seperti itu. وإخواني الكرام يعني حال أهلنا خصوصا في غزة لا يوجد عندهم مقومات الحياة التي كعامة الناس وكعامة المسلمين. يعني عندما أنا أريد السفر مثلا، عندما سافرت من هنا إلى إندونيسيا لا يوجد عندنا مطار أو ميناء ينقلني إلى هنا مثل كل الدول، لها مطار، لها ميناء، لها حريتها الكاملة في السفر. عندما تريد أن تسافر مثلا تأخذ إجراءات السفر ممكن 10 أيام حتى تستطيع السفر. نسافر عن طريق مصر أو عن طريق الأردن أو عن غيرها، فلا يسمح لك إلا بإذن، إلا بجواز سفر أن تسافر، ومشقة كبيرة وعناء، والكثير من الشباب لا يسمح لهم بالسفر. فهذا حال الله يا إخواني يعني صعب جدا. وكذلك حال إخواننا في بيت المقدس. عندما نشاهد فيديو الآن كيف هناك خصوصا في شهر رمضان حتى نعلم ونؤكد أن حربنا مع اليهود هي حرب عقائدية، تزداد الانتهاكات ويزداد الضرب ويزداد التشديد على إخواننا في بيت المقدس وفي القدس في شهر رمضان في مواسم العبادات والطاعات، فهم يصعب عليهم أن يروا المسلمين بالآلاف مجتمعون يصلون. هذه المظاهر تزعجهم وتجعلهم يشتدون غضبا، فهم يقومون بضربهم ولا يجعلون حرمة لبيت الله الحرام، فهذا مسجد حرام. الله سبحانه وتعالى قال يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس، هؤلاء المشركون نجس لا يقربوا المسجد، فهم يدخلون وينتهكون حرمة هذا المسجد في أيام وفي شهر حرام، شهر الله رمضان، ومن أشهر الله الحرم، يدخلون وينتهكون حرمته ويقومون بضرب الناس وضرب النساء، حتى النساء لم تسلم منهم، فهم والله أشباه رجال يضربون النساء. فنشاهد معا هذا الفيديو كيف هم يضربون إخواننا هنا. Beliau menceritakan bagaimana kami ya para masyarakat Gaza itu, yang mana di Gaza saja yang sudah tidak ada orang Yahudinya di dalam kotanya, itu tidak bisa bebas seperti kita yang di Indonesia. Tidak ada bandara, tidak ada pelabuhan ya. Dan kalaupun ingin keluar seperti beliau itu melakukan proses pengambilan visa itu bisa sampai 10 hari, begitu saking lamanya untuk mengurus bisa keluar. Kalaupun bisa keluar itu bisa lewat jalur Mesir ataupun jalur Yordania. Jadi sangat sulit untuk keluar dan masuk ke Gaza. Itu kondisi kota Gaza yang sudah tidak ada orang Yahudinya. Apalagi bagaimana kota Al-Quds yang tadi saya ceritakan. Dan bisa dilihat videonya, silakan di play. Bagaimana mereka membabi buta, tidak menghormati Masjidil Aqsa yang merupakan Masjid Al-Haram. Seperti mana firman Allah, innamal musyrikuna najasun, sesungguhnya orang musyrik najis ya, haram untuk fala yadkhulul masjidal haram ba'da ami hadza, mereka tidak boleh masuk ke dalam masjid. Oke, mungkin bisa diulang biar suaranya terdengar ya. Ini gambaran. Jadi video ini langsung dari syekhnya ya, bukan video yang disebar di WhatsApp di grup-grup ya. Jadi video ini langsung dari beliau. Bagaimana kondisi keadaan di sana. ممكن الصوت نفسه من هنا مغلق، من الفيديو نفسه يتأكد. قبل أمس يعني. Di Pak laptopnya udah nyala. Suara di laptopnya udah full Pak ya? Oke ya, tapi ya meskipun tidak ada suara aja kita bisa tergambarkan bagaimana. Oke, video satu lagi Pak. يبدو الصوت مغلق صح؟ صح. اجعله يعني يفتحه من هنا. رأيت السهم على الصوت كأنه همدان. Ya. Nah, ini video kedua dari beliau juga.
Lihat bagaimana kalau ini kedengaran suaranya, Bu. Ini suara perempuan yang merontak, ya. Jadi mereka memukulnya itu udah tidak peduli itu ibu-ibu, anak-anak sudah tidak peduli, mereka buta. Fahum ashbahur rijal, kata syekhnya. Mereka adalah seburuk-buruknya lelaki, ya. Memukul wanita tanpa ada rasa peduli, ya. Ya, jadi itu dua video yang sangat menggambarkan, ya. Sebenarnya kalau suaranya terdengar itu akan jelas suara ibu-ibunya, ya. Nanti bisa diminta ke untuk videonya, ya. Jadi itu gambaran, Pak, bagaimana Ahlul Quds berjuang mati-matian untuk membela, mempertahankan tanah mereka, ya. Menjaga kesucian Masjidil Aqsa, ya. Tapi mereka memukulnya tanpa pilih kasih. Sudah tidak lihat mau laki mau perempuan, mau anak-anak, pokoknya sudah dipukul, tidak peduli, seperti itu. وتأكيدا أيضا على أن الحرب هناك الفيديو الثالث موجود صحيح؟ لا، ثلاثة. الثالث الذي هو في كان فيه فيسبوك؟ المستوطنون حملته؟ في فيسبوك؟ حملته أنت؟ أحسنت. يعني عندما نرى المستوطنون اليهود في خلال شهر رمضان أيضا يذهبون إلى حائط البراق الذي يسمونه حائط البراق، هم يسمونه حائط المبكى. يذهبون هناك ليصلوا صلاتهم ومن أجل أن يستفزوا مشاعر المسلمين، لا يسمحون للمسلمين بالصلاة وهم يذهبون ليصلوا صلاتهم. فهذا هو حالهم في شهر رمضان عندما نرى الآن الفيديو كيف يقومون باستغلال حرمة هذا الشهر. Oke, Pak, tadi ada link yang saya kasih di Facebook. Beliau memperlihatkan atau ya saya ceritakan dulu. Jadi orang Yahudi menguasai Masjidil Aqsa. Jadi umat muslimnya dilarang masuk, dikuasai oleh orang Yahudi, ya. Dan ketika dikuasai, mereka sholat dengan gerakan mereka, bukan sholat beribadah lah, ya, beribadah dengan gerakan mereka, ya. Bagaimana mereka menghinakan Masjidil Aqsa sampai seperti itu, ya. Mungkin videonya belum bisa di-share, Pak, ya. Video yang link Facebook tadi. Oke, seperti itu, ya. Nanti kalau sudah siap, nah seperti ini bisa dilihat. Nah, ini adalah Masjidil Aqsa, tapi yang mengisi, yang membangunnya adalah ini para Yahudi, ya. Mereka melakukan ibadah mereka di sini. هكذا. نعم هم يصلون هكذا بهز الرؤوس يهزون رؤوسهم كما ترون يعني. هكذا. Mereka beribadah, ya, mereka beribadah dengan gerakan kepala mereka. Dan ini adalah هذا في المسجد الأقصى. نعم. عند حائط البراق الذي ربط فيه النبي صلى الله عليه وسلم البراق يوم ليلة الإسراء والمعراج، هم يسمونه حائط المبكى عندهم. حائط البراق الذي ربط فيه النبي دابة البراق، هم يصلون عنده. هذه عقيدتهم هكذا. يصلون عند هذا الحائط أمام الحائط، هناك حائط أمامهم ويصلون. Mereka beribadah di depan tembok ini, yang mana di sekitaran situ adalah tempat Nabi melakukan Mi'raj, ya. Jadi mereka meyakini itu adalah tempat yang suci juga, Pak, seperti itu, ya. Tapi umat muslim dilarang, sedangkan mereka melakukan ibadah di sana. Itu gambaran kondisi Masjidil Aqsa sekarang. إخواني الكرام، علمنا أن نصرة المسلم على أخيه هي واجبة، وعلمت الآن يعني هكذا صورة شاملة وبشكل مختصر عن حال أهلنا في فلسطين، في غزة، في القدس، في المسجد الأقصى. ما هو المطلوب مني كمسلم؟ كيف أنصر إخواني؟ أنا لا أستطيع الآن أن أذهب إلى المسجد الأقصى. النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا، قال لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: المسجد الحرام والمسجد الأقصى والمسجد النبوي. طب كيف أنفذ أمر النبي صلى الله عليه وسلم وأنا لا أستطيع الذهاب إلى هناك؟ هذا أخبرنا به النبي صلى الله عليه وسلم، وإن هو إلا وحي يوحى. قال عليه الصلاة والسلام: سألت ميمونة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم، قالت: يا نبي الله، أفتنا في بيت المقدس. قال: أي أخبرنا، أفتنا أي أخبرنا عن المسجد الأقصى. قال: هو أرض المحشر والمنشر، ائتوه فصلوا فيه. أمر من النبي صلى الله عليه وسلم: ائتوه فصلوا فيه، فإن صلاة فيه كألف صلاة فيما سواه من المساجد. قالت: يا رسول الله، أرأيت إن لم نستطع أن نتحمل إليها، أنا لا أستطيع الذهاب للصلاة فيه.
قال من لم يستطع أن يتحمل إليه يهدي له زيتا يسرج فيه فإن من أهدى له زيتا يسرج فيه كمن صلى فيه. فهذا هو جهاد المال الذي أخبر الله سبحانه وتعالى عنه والذين جاهدوا بأموالهم وأنفسهم، قدم جهاد المال. فأنت عندما تقدم النصرة وتقدم حتى بالكلمة، جهاد الكلمة هو جهاد عظيم، فهذه نصرة لإخوانك. Nabi Muhammad SAW bersabda, la tashuddul rihal illa bi thalathi masajid. Ya, kita tidak boleh bersusah payah dalam melakukan safar atau melakukan perjalanan kecuali ke 3 masjid. Yang pertama Masjidil Haram, yang kedua Masjid Nabawi, dan yang ketiga adalah Masjidil Aqsa. Nah, sekarang bagaimana kita melakukan sunnah Nabi ini? Bagaimana kita melakukan perintah Nabi ini? Ya. Ada sahabat yang mengatakan, bagaimana ya Rasulullah jika saya ingin ke sana tetapi saya tidak mampu, ya. Karena kita ketahui misalnya dari Madinah ke Masjidil Aqsa juga membutuhkan waktu yang lama di kala itu, ya. Lalu Rasulullah SAW mengatakan agar kalian memberi, ya, memberi suatu bantuan untuk warga Palestina, dan itu seperti kaman yusalli fi salatil Aqsa, ya, seperti kita melakukan salat di Masjidil Aqsa, ya, yang mana tadi saya sampaikan salat di Masjidil Aqsa pahalanya setara dengan 1000 kali salat. Kebayang Bapak-bapak, ya, kita salat sehari aja paling cuma 5 itu yang wajib, ya. 5 kali berapa, harus berapa puluh tahun, ya, kita untuk bisa melakukan sampai 1000 kali salat, ya. Dengan kita membantu warga Palestina, berarti kita sama saja telah melakukan salat di Masjidil Aqsa. Dan ini adalah yang dinamakan jihad bi amwal, berjuang dengan harta. Walladzina jahadu bi amwalihim wa anfusihim, dan orang-orang yang melakukan jihad dengan hartanya. Khalas bil khatib. ثانيا ننصر إخواننا بالدعاء، وأنا أتيت لكم بالسلام منهم، هم أرسلوا لكم سلاما أمانة ويجب أن نبلغها لكم، وهم مشتاقون والله لرؤيتكم. إخوانكم هناك يشتاقون لرؤية إخوانهم في أندونيسيا، وطلبوا منكم الدعاء لهم، وخصوصا نحن في شهر رمضان، والنبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن للصائم دعوة لا ترد، فنجعل من نصيب إخواننا هناك هذه الدعوة. عندما نفطر نرفع أيدينا وندعو، اللهم انصر إخواننا، اللهم انصر إخواننا، ندعو لهم. فهذا والله أضعف الإيمان، أضعف الإيمان أن تحمل هم إخوانك بأنهم محاصرون، هم يضربون وأنت تعيش في أمان. فأضعف الإيمان أن تحمل همهم وأن تفكر فيهم وأن تدعو لهم. فبارك الله فيكم إخواننا، نكثف لهم من الدعاء في هذا الشهر الفضيل، بأن يفرج الله كربهم وأن يرفع عنهم ما هم فيه، اللهم آمين يا رب العالمين. Dan terakhir dari beliau, yaitu selain kita berjuang dengan harta kita, tentunya yang tak kalah penting adalah berjuang dengan doa, ya. Jadi kata beliau, Al-Filistin menyampaikan salam untuk kita semua umat muslimin yang ada di Indonesia, dan itu harus disampaikan oleh beliau ke kita semua. Dan mereka sangat menginginkan liru'yatikum, ya. Mungkin selama ini hanya menerima bantuan saja, tapi tidak pernah melihat siapa sih yang bantuan. Jadi mereka pun ingin melihat kita, seperti itu. Dan Nabi SAW mengatakan bahwasanya orang yang berpuasa memiliki jatah doa yang tidak akan tertolak, ya. Jadi terkhusus kita sudah berada di bulan Ramadan dan kita memiliki jatah doa yang tidak akan tertolak. Mari kita manfaatkan untuk mendoakan saudara-saudara kita muslimin yang berada di Palestina. Mungkin itu yang bisa Syekh dan saya sampaikan. Kita lanjutkan. Silakan saya kembalikan ke MC. Baik. Alhamdulillah, tadi sudah disampaikan bagaimana إذا كان أحد عنده استفسار يسأل sebagai seorang sesama muslim, saudara muslim bisa berkontribusi terhadap perjuangan dari para saudara seiman kita di Masjidil Aqsa. Bapak Ibu jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mungkin hanya satu penanya dari bapak-bapak dan satu penanya dari ibu-ibu, jika ada yang ingin ditanyakan atau mungkin jika ada yang lebih tahu bagaimana kondisi Palestina saat ini, juga dipersilakan. Mantap. Atau mungkin mau dicek hafalan Quran juga boleh. Ya, silakan.
كنت أريد أخبرهم في النهاية عن Dari ibu-ibunya ada yang mau bertanya. كيف يحفظون القرآن وكذا ويسمعونه على جلسة. نخبرهم عن هذا الكلام إن شاء الله. عندما يسأل أحد أو كذا تحدث أنت. إن شاء الله. تمام. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya bingung. Ini ada akun, ada Badul Maqdis, ada Masjidil Aqsa. Sebenarnya yang seperti apa sih itu? Apakah sama? Kemudian kita lihat juga di foto-foto yang dikuasai oleh Israel itu, kalau kita lihat itu adalah masjid ini ya, kalau nggak salah. Ada. Bukan Dome of the Rock. Bapak mempertanyakan ada Baitul Maqdis, ada Al-Quds, ada Aqsa. Nah, yang mana sebenarnya itu? Yang dijajah tuh yang mana? Yang dikuasai sama Israel itu yang mana begitu? Iya, kan sebenarnya area itu area yang mana gitu? Ada 3 nama, ada 5 nama. Kemudian kalau kita lihat itu ada masjid di dalam itu ada banyak ya. Ada Domodrom, ada masjid Billy, ada masjid apa yang nambahkan burung itu. Tapi yang kita lihat itu selalu yang satu masjid saja, tidak ada masjid yang lain di kuasa mereka. Jadi ويسأل الإسرائيل يحتل فلسطين كله يعني تريد استفسار ما هو القدس ما هو المسجد الأقصى وفي مسجد الأقصى فيه مسجد أو كيف هل الأقصى يعني كالفندق في مسجد وفيه هون أرثوذكس أو فيه ما الجدار ماذا أنفا؟ جدار يعني لكن يعني هو يسأل هذا أسأل استفسار عن هذا. طيب تمام، يعني هو يسأل عن كيف هو بيت المقدس، كيف مكانه. بيت المقدس هي القدس، مسمى ثاني للقدس، مدينة مثل مدينة مثلا نقول مدينة جاكرتا. هناك مدينة القدس هي عاصمة لفلسطين، جاكرتا عاصمة أندونيسيا، القدس مدينة هي عاصمة فلسطين، ويوجد فيها مسجد كمثل هذا المسجد هو يسمى المسجد الأقصى، يسمى المسجد الأقصى. تمام. الحائط الذي يصلون فيه هو أحد حائط مثل هذا الحائط مثل في المسجد هنا. قام النبي صلى الله عليه وسلم بربط دابته التي ذهب فيها في الإسراء والمعراج في رحلة الإسراء والمعراج في هذا الحائط، فأصبحوا هم يعني يأخذونه مكانا للعبادة. فهمت؟ Ya, jadi kita harus bedakan dulu tadi Pak ya, makanya saya jelaskan di awal bahwasanya Palestina itu negara Pak ya, dan mereka menjajah negara Palestina. Semua kota di Palestina itu dijajah sampai saat ini diduduki kecuali Gaza. Jadi di dalam kota Gaza itu sudah tidak ada orang Yahudinya, tapi hanya di sekelilingnya. Adapun Al-Quds itu merupakan Al-Simah. Al-Simah itu ibu kota Pak, seperti Jakarta kata dia. Ya, jadi Quds itu adalah nama kota. Ibu kotanya Palestina, yaitu Al-Quds, seperti Jakarta ibu kota Indonesia. Nah, di dalam Al-Quds itu terdapat Masjidil Aqsa, ya. Adapun area Masjidil Aqsa, ya kan Bapak tanya tadi, di dalamnya ada masjid, ada benteng, ada tembok, ya. Nah, itu bagian dari Masjidil Aqsa, ya. Jadi Masjidil Aqsa adalah masjid, ya. Komplek masjid yang berada di Al-Quds, seperti itu. Adapun yang tadi orang beribadah itu adalah tembok, haitnya, temboknya al-haid ismه الحائط البراق. الحائط البراق اسم الدابة التي هناك اسمها البراق فسميت باسمها. ya. Dome of the Rock. هناك فرق بين قبة الصخرة والمسجد الأقصى. هناك القبة الذهبية هذه تسمى قبة الصخرة، وهناك المسجد الأقصى الذي الصلاة فيه ك1000 صلاة والذي قبته السوداء. نعم، نفرق بين الاثنين. Ya, jadi kata beliau itu harus dibedakan. Bahwasanya kubah yang emas itu Pak ya, itu namanya Qubatus Sokhra. Ya, kalau yang kubah emas itu adalah namanya Qubatus Sokhra. Adapun Masjidil Aqsa, ya masjid pada umumnya Pak dipakai untuk sholat, yang mana kubahnya itu berwarna hitam, sauda, gitu. Ya. baik.
هي يعني أخذت اسم القدس من القرآن. أتى الاسم قال الله ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم، فالقدس أتت من هذه الآية. Terakhir kali ya dari beliau atau langsung. Oke. Beliau ingin menyampaikan statement akhir atau akhir statement dari Tafadhal al-Khatim. خاتمة بشكل عام أم أقول الذي قلته لك بشكل عام. يعني يا إخوان ذكرنا لكم حال أهل غزة وحال أهل فلسطين، وحتى نرفع الهمم بما أننا نحن في شهر رمضان وهو شهر القرآن، فنتحدث كيف حال أهلنا في غزة وفي فلسطين في القرآن الكريم. هناك في فلسطين آلاف الحفظة، يعني تقريبا في كل بيت هناك حافظ لكتاب الله سبحانه وتعالى. والآن الأحوال أفضل من ذلك بكثير، ليس فقط حافظ، إنما هناك من يسردون كتاب الله سبحانه وتعالى كاملا على جلسة واحدة. ففي العام الماضي قام قرابة 1000 شخص بالجلوس في مثل هذا المسجد، وقاموا بتسميع كتاب الله من الفاتحة حتى الناس، من صلاة الفجر حتى صلاة المغرب قاموا بتسميع كتاب الله سبحانه وتعالى كاملا. وسيعاد هذا المشروع وهذا البرنامج مرة أخرى خلال شهر أغسطس القادم، شهر 8. ممكن تتابع ذلك في غزة كيف يقوم الأطفال، حتى أن هناك منهم أطفال لم يتعدى 10 سنوات يقوم بتسميع كتاب الله سبحانه وتعالى كاملا. وهذا مصداق قول الله سبحانه وتعالى: يا الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم. فنصرة الله سبحانه وتعالى تكون بالتمسك بكتابه الكريم. Ya. Terakhir dari beliau adalah menceritakan bagaimana interaksi Ahlul Gaza dengan Al-Quran. Di sana dipastikan setiap satu rumah memiliki satu orang hafidh, dan di sana pernah dilaksanakan tasmi' Al-Quran 1000 hafiz, ya, itu melakukan tasmi' 30 juz dari subuh sampai maghrib, dan di antara mereka ada anak kecil yang masih berumur 10 tahun. Dan kegiatan ini akan berulang setiap tahunnya, insya Allah akan dilaksanakan di bulan Agustus. Maka Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Ya, Allah berfirman, wahai orang beriman, jika kalian menolong agamaku maka kalian menolong. Jadi mari kita saling menolong, membantu para hufaz di Palestina. Syukran. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Saya silakan kepada saudara Tori. Waalaikumsalam. Iya.